Юха а ала суна, и селхана къамел динарш оцу передачехь зампрефекта а ву, завотделом этой префектуры а ву. И къамел деш берш люди, которые именно обязаны этим заниматься. И болх бан безаш, хӀинца кхара нахе дӀадийцарх или признаваться своей не этой самой. Иштта бу. Кхара конкретно ярташкахь дерг шуьйтара нах вац а бойла, массара юха нийса дац, шуьйта чур аьлчи, подразумевается Шатойский район. ГӀали чуьра бен нах бац арабевлларш. Иштта кхы къастор ду вай, суна билгалдаьккхина ву кху дарона яьлча оццен. ХӀара оцу тӀемалой буй оцу шуьйтахь, тахана оцу шуьйта чохь? Шуьйтахь тӀемало бу, шуьйта чохь бу алар, иза тахана юрт дац, юрт. Цига тхан часть, в частности, аса дукха полевой командиршца къамел дина. С участием полковник Цыганенко бохуш ву-кх, замполит 245-го полка. Оцу шуьйта прям юххехь лаьтташ ю иза. Тахана уьш шуьйтахь белахь, и хьенан бехк бу, юха иза къасталуш ду, аса доложить дина и конкретно. Шуьйта полностью оголить дина. 245-й полк нах охранять бан баьхкина бу. Бу. Шуьйта чоьхьа волушшехь пост дӀаяьккхина цара. Шуьйтара ара волушшехь пост дӀаяьккхина со всех трёх сторон посещаться. Вай дуьйцуш муха ду аьлча, тӀом бина уьш цигара хӀаллакбина дӀабаьхна бохуш, иштта ма ду и? Иза уьш хӀаллакбина боху, церан потеряш общий بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين. Вежарий, йижарий, шуьга хӀара къамел бӀаьрг боьлхуш, дог лозуш хила амал дац, хилча мегар дац, хила таро яц боху сурт тахана шуьга Даймахкахь, вежаршна, йижаршна юккъехь хӀоьттина хӀокху суртана шуьга къамел дан ваьлла со. Сайн къамел саламца доло ас. Дала салам-маршалла вайн махка, вежаршна юккъе даржадойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ӏарбийн маттахь цо бохург массарна а и хӀун ду ца хаахь нагахь. Ассаламу Ӏалайкум бохург Делан маршалла хилийла шуна. Цо юьйцуш йолу маршалла могушалла яц шуна. Вежаршна юккъехь йолу марзо, паргӀато, безам бу шуна. Хьо хьайн вешина тӀекхаьчча, ахь салам ло. Салам далар хӀун ду? Ас хьуна тешнабехк бийр бац хьуна. Эхь хуьлу тоьхна ас вуьйр вац хьо. Хьан сий, хьан са, хьан доьзал, хьан даьхни кечаме ду хьуна сан куьг. Хьарам куьцара къола дина, зулам дахила, хьол чӀогӀа со а хетта, сан куьг хьуна тӀекховдалур дац хьуна бохург ду шуна. РахьматуллахӀи Делан къинхетам бу. Делан къинхетам тӀебуссур бац, мостагӀалла юккъе доьлча шина вешина. Шина вешина юккъе мостагӀалла делча, царна юккъера Дела дӀаволу, царна юккъе шайтӀа догӀу. Со дийца ваьлларг хӀун ду? Со кийчара а волуш, вай массо а цхьа хьала а гӀоьттина, Ӏедал хийцаделла, паргӀато тӀе а еана, дин паргӀато а елла, тахана вай вархӀа дас Ӏалаш дахийтина дин, мохк, сий, цӀе, тахана цунна тӀам вайн карабе, вайн дин Ӏалашдийр ду вай, вайн вовшийн цӀий а, даьхний а, сий а, мохк Ӏалашбийр бу аьлла, массо а хьала а гӀоьттина, Завгава дӀаваьккхича, дуьне тарор ду аьлла, оьцунга дӀавала аьлла чу ваханиг со вара. Завгавега ас элира, тоьар ду, хьо схьакхачийна Ӏедал чекхдаьлла. Иза хьан Ӏедала чоьнаш чу кӀира тоха кечйиттина яс я лаьтташ ю Москохь. ХӀокхехьа цунах хьан гӀуллакх хир дац аьлча, цо элира, дера, соьгахь йоккха топ ма ю, жима топ ма ю, салтий ма бу, ницкъ ма бу. Со Ӏалашвалийта, со Ӏалашван ницкъ ма бу сан, элира цо соьга. Ас элира, тӀаккха даго вуьтур варий хьо, хьайн цӀийна а, метта а, дина а, мехка а вешина тӀе а дерзийна деза дожо ас аьлча, дера вуьтур вацара цо, со дуьне тӀера вайча а, дӀавала аьлча дӀавелира. Шен карахь долу герзах цхьа патрон ца кхоьссина цо. Стигала хьажийна нах кхерна, тӀехьажийна шен ваша вен. Тахана хуьлуш дерг хӀун ду? Со нохчий кӀелхьарбаккха веана, мохк денбан веана, дуьне тадан веана аьлла, Дудаев веана. Суна хӀун хаьара, и вечар ву а, и хьенан ву а, и мила ву а, цунна дагахь хӀун ду? Цо суна чӀогӀа дуьй биъна, ас хьалхара а волуш, ас ламаз дийр ма ду, ас марха а кхобур ма ду, даьхни хилахь закат доккхур ма ду, вахалахь хьаьжцӀа а гӀур ма ву. Гергара вара аьлла, сайца вара аьлла, ас бохург деш вара аьлла, хӀума ца хаьарг, тешам боцург, мегаш воцург, и хьалха а ма тоттур вац, ас хьалхара а волуш. Цунна терра, тешам болуш, дин долуш, хӀума карадер долуш, Ӏилма долуш, тешаме волуш шен мехкан са, шен махка чохь долуш верг, са хьайна дуьхьал хилла аьлла, хьайна ца везара аьлла, хьайн гергара вацара, доцах вацара аьлла, дӀатоттур вац, и дӀатоттур ма вац аьлла, тӀаьхьийна 200, 300, 1000 Ахмалора хила магара, эцце дӀахӀоьттина и халкъ, эцу халкъана дуьхьал вирзина и чӀагӀо йира ДжаӀа. Тахана и ДжаӀа мича яхана аьлча, ша йина а яц. Ша йина а яц бохуш волу къонах. Ахмалонан къонахчунна дуьхьал хӀоьттина. Тахана ша и чӀагӀо йина а яц, ша дуй биъна а бац, аьлла. И ала вахьаш волу стаг, Делах эхь ца хеташ, нахах эхь ца хеташ, ша лелош долчух эхь ца хеташ ала вахьаш волу стаг, эцу стагах дог даха меттиг яц вай. Мича яхана вай йина чӀагӀо? Мохк денбийр бу элира вай. Махка боьхка дӀабахана вай мохк. Нохчий паргӀат бохур бу элира. Мичахьа ю нохчашна хилла паргӀато? Нохчийн сий, дин Ӏалашдийр ду элира. Дин доцуш, мотт бетташ лелла хӀуманаш. Царна цӀе а, сийна а, можа а, кӀай а, ла илаха иллаллах, Мухьаммадун расулуллах ала а ца хаьаш йолу хӀуманаш, хьаьжцӀа а оьхуьйтуш, царах шена го бина, тохар ма-барра, багахь тохар лернаш а болуш, лелар тохар лерчийна а ду, тохар санна а долуш. И бехсел, и обанаш бен хийцаделла хӀума а доцуш, эцу нахе шен куьйгаш а тӀетуьйтуш, нохчий бойуш ву тахана ДжаӀа. Валлахьи, Делах дуй бу, къонах стаг, шен дин мел кӀеззиг хилчий а, иштта борш дуй бохур бац, бакълуьйш бен. Делах бууш дуй бу сан, и йолу дегӀаца, дешин хӀозбина сайн коча гӀерташ, цхьана нохчочунна тӀе а ерзийна, герз дозор ма дацара ас. Тахана, валлахьи-биллахьи, хӀара дуьне сайн делча, аса бусалба стагана тӀе а дерзийна, герз дожур ма дацара. Тахана милха дин ду Дудаевн, Джохаран, хьенан дин ду, хьенан закон ду, хьенан гӀиллакх ду, хьенан ийман ду. Тахана Дудаевна нехан бер а, кер а, зуда а, воккха а, жима а, башхалла воцуш, яккхий тоьпашца, танкашца, нахана чу а хьоьхуш, нах бойуш. Дудаев, ахь соьга элира, цхьана нохчочо, тхо хьуна реза дац, хьо дӀавала аьлла дӀавер ву. И хьоьга дӀавала бохуш нохчий бац. Хьо нохчо хилий, мичиг ву ца Ӏаш волу хьо. Нохчий тахана ахь, айхьа бохург ца дийриг, Руси чу вало гӀерта. Русечун чӀагӀо ян гӀерта бохуш, нах бехбеш, цаьрца катайна нохчий сий дайана, тешам байана, дуьне дохийна, дин дохийна дӀахӀоьттира кхо. Хьажал, со санна волу къонах вешар вац хьуна, Дудаев, керста стаге. Сан махка а волий, сан вежарий эша а бай, таӀа а бай, хьайн куьйга кӀел бала бе сан мохк ала. Хьуна паччахь хила хиънехьара, ас элира хьоьга, и цхьогалш хьайна гонаш цхьогалш дӀадаха. Цхьогало ша шега Ӏалаш елла котам юур ю, амма, валлахӀи, цхьогало лоьмаш духур ма дац хьуна, нохчийн лоьмаш ду хьуна. И хьуна гонах болу цхьогалш, хьоьга дуьйцуш долу хабар, иза цӀена хабар дац хьуна. Ахьа эхь дацара, и ву шун паччахь, и санна йолу хӀума хьалха яьккхина ахь, элира соьга тхан паччахь. Ахьа кехат даийтина паччахье, Ӏабдулбакъес Ялсане нохчийн цӀераш а этта, ДегӀаста Нохчийчоь чу гӀой схьаяккха аьлла, кехат даийтина аьлла, аьллера ахьа, элира. Со санна волу къонах вац, элира, со вац хьуна варлахь, иштта хабар дуьйцур дерг. Со тайпа а, тукхама а тахана ДегӀастанахь хьан хӀумма а дац. Хьан карахь йолу и йоккха топ а, хьуна гонахьа йолу и хулиганаш а бен, цхьаллиг цхьа хӀума яц хьан ДегӀастанахь. Хьо адам хиллехьара, хьо паччахь хиллехьара, ахь нах ца байинехьара, ахь гонахьа и цхьогалш ца даьккхехьара, и хулиганаш, хьо нисса мохк дем беш, миллат чу сада а уьйцуш, деллахь ма дика хӀума ду-кх тхуна тӀера зуламе Ӏедал, Дела вац боху Ӏедал дӀа а даьлла, тахана Дела ву бохуш, кхин хетаме а долуш долу Ӏедал ма тӀедеана ма дика хӀума ду бохуш, эцу хьале баха безачу меттана, ахь тахана нохчий Сибре бахчий а сагӀа ца дехча, нохчашка сагӀа доьхуьйтуш ву хьо. Эцу нохчашка да мотар и Дела вац бохург, коммунист Ӏедал юхадахахьара аьлла, хеттал уггар дин долчул, и дага а даийтина, эцу куьцара нах гатбина ахь. Ара вала хьо, валалахь. Ара ца вала хьо, ара а ваккхур ву, ле вийна, ле вена. Суна хьо вен ца лаьа, хьуна гонахьа цхьогалш дайа а ца лаьа, суна шу суьде дӀа а кхайкхина, аша махка долу диканаш, нафт хилийла, колхозаш хилийла, совхозаш хилийла, даьхни хилийла, заводаш хилийла, уьш мича яхна? Уьш кхаьллинарг мила ву? Уьш дерриге а мохе дӀаяхьа, мархо ягийна, цӀеро еттина, тахана нехан карахь ма яц уьш. Тоьар ду ас хьоьга аьлларг, со хӀинца хьуна гонахьа хьийзаш болчаьрга ала ваьлла. Цхьана дийнахь пайхамар араваьлла, мухӀажираш, ансараш вовшах тасабелла. Жуьгтичо юккъе фитна тесна. Пайхамара уггар хьалха царга: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون», аьлла, Делан аят тӀе сацо. ХӀара шуьга дуьсуш шу бусалба ду боху хьажош. Шу моллаш, муфтеш бу бохучаьрга. Каьрда хьарчорах, оба юхарх молла хуьлуш вац шуна, бусалба хуьлуш вац шуна. Хийла шайтӀа хир ду шуна чалба хьарчийна. Хийла жуьгте хир ву шуна оба юхана. Хийла хьажа хир ву шуна, хийла вир яхана хьажийта. Хийла хьажа ву ша бохуш, нах Ӏехош, хӀара денна шозза, кхузза, доьазза хурма а хуьйцуш, шен куьг тӀе кхаччарг, ца кхаччарг бен хьарам ца еш, камел даьлларг, куьг тӀе мел кхаччарг хьанал еш, кадетташ лелаш нах хир бу шуна. Ас шуьга боху, пайхамар ву аьлла цаьрга. И Делан аят дешна цо царна, вовшах тасабелла баьхкаш. Бусалбанаш долуш бен ма лелаш аьлла. И бохург хӀун ду? Хьо бусалба стагана дуьхьал ваьлла, зулам дан толо, ахь цхьа ког дӀа ма баьккхина, ахь герзана тӀе куьг ма кховдийна, герзана тӀе куьг ма кховдийна, эс Делан дин чуьра дӀаволу хьо. Хьуна еккъа и хьайн обачарна а юьсур ю-кх. Ехарх и ма юьсур ю хьан. И цхьа яго де тӀекхачахь, тӀекхачахь. Цу агӀо йина араваьлла со шу долчуьра. Хьехамах хьехам бац, аларах оьцуш дац, Дала бохург хьеша дац, пайхамар бохучуьнга ладугӀуш дац, вай бусалба дин дӀадаьхча, къонахалла, оьздангалла дӀаяхча, вайна хӀун дийца дахкаш ду? Руси чу вало гӀерта боху, шегахь деналла долчо, шегахь дин долчо, шегахь къонахалла йолчо, шен ворхӀе дас Делан дуьхьа Ӏанийна и, цунна хам хааш, цунна хьурмат деш волчо, керста стаг бусалба нахах коьрте ваккха чувало гӀертар вац. И хабар хӀунда дуьйцу? Нах шена тӀе гулбалийта дуьйцу, варлиш. «من مشى مع ظالم», вай пайхамар аьлла шуьга, Ӏалайхиссалату вассалам, «من مشى مع ظالم وهو يعلم أنه ظالم فقد خرج من دين الله». Зуламе деца дӀаволавелларг, и зуламе де да вуй хуучехьана, Делан дин чуьра аравелий боху. Зуламе да муха ца хуьлу? Миска декъара нах мац бина, ишколаш дӀачӀегӀий, некъаш бохий, заводаш кирина дӀаяхийтий, совхозаш, колхозаш чохь мел долу хьелий а, нах дӀабигаш болу автобусаш а, духуш долу нафт а, и миска декъар хӀунда ца кхочу? Вайх и, вайн миска стаг вузор ву, бӀаьрзе волчунна тӀеюхур ю, цӀа даьллачунна цӀа дийр ду, некъ баьллачунна некъ бийр бу, хууш воцчунна хьоьхур ду, маьждиг даьллачарна маьждиг дийр ду аьлла, схьадуьйцуш и ма дара вайн. Тахана вай динарг хӀун ду? Кхета деза шу. Кхета деза шу, ла илаха иллаллах Мухьаммадун расулуллах ала а ца хууш волу стагах имам ву бохуш. И бохуш верг нохчо вац шуна. Нохчочунна тӀе а хьажийна герз дожош верг и нохчо вац шуна, цуьнан нана бакъ ца луьй шуна. Ша и Мухьаммадан, ле Ахьмадан, ле Ӏелин, ле Илисхан вина бахахь цо. И нохчочун цо винехьара, нохчочун тӀе а дерзийна герз тухур дацара, йоккха еччо, нехан бераш а, зударий а, зима а, воккха а бевъаш. Къайлах таӀа а таӀий, ца хуьлучу хенахь, делкъан нах шайна делкъан дӀатаьббачу хенахь, танкаш а, яккхийчу вевзачехь нехан цӀенош хертош, бераш девъаш, зударий жоьра бохуш, бераш, берех бевза деш, и хӀума деш верг, Сталина и хӀума динера бохуш, тхо хӀинца а цунна лаьа кхайкхош ду. Берияс и хӀума динера бохуш, тхо хӀинца а царна лаьа кхайкхош ду, и царна оха кхайкхийна лаьа хилийла нохчийн де дохийначунна. Нохчийн тӀе Руси вало гӀертачунна. Оха и хӀунда олу? Шу жаӀара Ӏехош ду, ша дӀаваьлча, Руси тӀе вогӀур ву. Вайн Русечо и долу герз дитина аравелий ДегӀастан чуьра, Нохчийчуьра. Кхечу махкара и долу герз эцна аравелий. ХӀинца хиъна шуна цара и герз хӀунда дитина. Цара и нохчашна, нохчашна детта, ле нохчашна и детта шаьш ваийтинчунна и нохчашна детта дитина и. И дӀа ца дахьалуш цхьаьна уьш. Тахана Русечо тӀара тоьхча, жаӀар санна верг самавале, къематде хӀуттур ду. Руси цунна тӀара ца тухуш ца Ӏа. Русечо ша кхиа а вина, Дела вац, Дела вац бохучу Ӏедало Ӏана а вина, цара кхиа а вина, цара хьехьа а хьехна, араваьккхина, цара бохург тахана и деш ву. Оха эр дац шуна, Русечунна тӀе волу. ТӀевеъча оха тхайн хир дийр ду. Шу эццехь хӀокхехь оха пхи сом лур йоцуш йолу хӀуманах министрш а йина, нахе цаьрга хабар дуьйцуьйтуш, Цо дуьйцуш долу хабар хезара тхуна видео чохь. Юьйцу хӀо чу вагӀахь ша, аш фу кӀел вуьллу ву бо, иштта йолчу хӀумано хабар йийца, цунах тешаш болу нах чо хеш ю. Хьекъал доцу хӀуманаш ю, ес хьеханаш ю, нохчо иштта хир вац. Нохчаша баьӀаннах 95 валлалц тӀом бина. Иштта ву нохчий. Цкъа цхьаберш хьалха бовлуш, тӀаккха вуьш хьалха бовлуш, лелаш нохчий болуш, дуьне талуш, и нохчий дӀалоьхуш берш болуш схьадогӀуш ду хӀара. Тахана ма хӀитта Делан ват бохуш, ша лелош долчу хӀуманца Делан ват бохуш, нахана тӀаьхьа а хӀиттий, тахана шайн дисина дин ма дохаде, дисина дуьне ма дохаде, кӀеззиг ца хьегна аш. Аш кӀеззиг ца хьегна. 60 шо сов Делан ват боху Ӏедал кӀелахь цо таӀийна лаьттина шу. Тахана и Ӏедал марздина шуна. И Ӏедал шуна марздинарг и бусулба муха хила? Цунах имам муха хила? Самадовла. Валлиш. ВаллахӀи, биллахӀи, хьакъ доцуш бусулба стаг вийнарг Абу ЖахӀал воьдуш ялсамане гӀур ма вац шуна. ХӀинца цунна да пайхамар валахь, ас ца дийцира шуьга. Нухь-пайхамар шен кӀанте шен зудчуьнга иман дилла аьлча, цо иман ца диллина. Кеман тӀе хаьаш, кеман тӀе а ца хиъна. ХӀорда баьтта толгӀеш и дӀавуьгуш, ден дог Ӏа ца делла, везан Дела, шен кӀант вара-кх, шен доьзалхо вара-кх аьлла, Деле кхайкхина и. Дала чӀогӀа бехк баьккхина цунна. Хьайна ца хуург дуьйцахь, хьан дилла Нухь. Эца безачу кхен пайхамарах цхьа пайхамар ву и. Везачу кхен элчанах цхьа элча ву и. Дала хӀун аьлла цуьнга? ЧӀогӀа бехк боккхуш: «يا نوح إنه ليس من أهلك», хьан доьзалхо вац и. Ша реза воцу Ӏамал йина верг хьан доьзалхо хила амал дац, ахь и хьайн доьзалхо ву бахахь, ша хьайн даражера вохур ву хьо. Пайхамаре и аьлла, тахана хьанех эвлияъ вара. Эвлияъ варахь, эвлияъ волчу стага и санна долу цхьогалш, и санна йолу хулиганаш, дин доцуш, хьоьхур йоцуш, эхь доцуш йолу хӀуманаш, уьш ялсамане йига аьлла, Деле ала уьш лебехьара бацара, лебешара бацара, уьш баьхчий а, баьсчий а, уьш Делан эвлияаш хир бацара. Делан эвлияъ мила ву? Дала тӀедиллинарг лелош, Дала хьарам динарг хьарам деш, Дала лело аьлларг лелош волчунна Дала лело аьлларг ца лело верзар вац. Ле кӀелхьарваккхийтар вац. КӀелхьарваккхийташ хилча, башхалла хир яцара керстанна, бусалбанна юккъехь. ХӀара хьехар ду шуна. Вовшийн ийман де. Ас цхьа киса далор ду шуна. И киса хаза дацахь, цхьана дийнахь шун вежарий хӀижрат дина баьхкина, маьждиг хьалха хевшина Ӏаш, ялх-ворхӀ жӀаьла гӀорр аьлла диъна, вовшех леташ, вовшийн цесташ, деллахь, хӀара жӀаьлеш ма вон вовшах летта, хӀара дийриг хӀун ду аьлла хьаьвсича, зуда хилла цара къуьйсуш дерг. ТӀаккха цхьаммо аьлла: «Дера, шоьгахь топпам ма яра. Эс тоьпа чохь цхьа патрон бен бац шен, ша уьш ворхӀе жӀаьла муха дийр ду?» аьлча, цхьана воккхачу стага аьлла: «И ворхӀе дерар дац вай, и зуда дийцахьана дерг, ша хӀара Дала шен-шен цӀа дӀагӀур ду. Эс зудана тохахь, айхьа боре цхьа патрон», аьлла. Шена юккъе хӀара питана долийнарг нохчийн таӀо, нохчийн гӀелбан, нохчийн сий дайа, нохчийн дин дайа гӀерташ, нохчийн маца бан, нохчашца сагӀа дехийта, Америкехула дац шайн доьзал кхоьхьуш, нохчашна тхо хӀалаьцна ешча, тоьар ду бохуш волу нах, Нохчийчохь бехийла яц, таханлера зама, таханлера хан, Ӏилма йолуш цхьаллиг цхьа хӀума а яц тхан. Эцу паччахьа, эца хьозан кӀонне, цунна, кӀонне, цунна нанас мух ког шарахь арара тӀе а яхьаш, шен халкъана яош ву тхан паччахь. ГӀаланаш ю. И доллу хьашт долу некъаш ду, Ишколаш ю. Юккъехь тӀом бац, кхаллиг паччахьо ша вен, шена ракет тоьхнарг ирх ца велла, дуьхьал цунна патрон ца тоьхна. Ткъа паччахьо шена вон хиллера, шена ямато хиллера, ша вен гӀоьртинера аьлла, цхьа адам ирха ца велла, цхьана адам тоьпаш ца тоьхна. Хьо хӀун дика делла? Нохчашна хӀун пайда бина? Нохчашна хӀун гӀанташ йина тахана бой ахь нохчийн? Хьо хилийла, хьо воцург хилийла. Нохчашна тӀе йоккха топ еттарг тхан Делан элчан, пайхамар, Делан эвлияийн массеран мос ву, Дала барт цхьаъ бойла шу. Дала нохчашна тӀе мостагӀа гӀертарг, чохь карахь герз дара аьлла, мостагӀа хилла нохчий бойуш верг, Дала эхарт къематде хӀоттале дуьненахь массо а халкъана гуш вагавойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ТӀемо бехк берг.